Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndi ine Elita Soko. Koma poyamba nayi mitu yake. Kukwera kwa mtengo wa mafuta a galimoto kwakhumudwitsa anthu ambiri. Ogwira ntchito za umoyo atsiriza kumva maganizo pa za mmene angakonzere ntchito yawo. Ndipo mu nkhani zina, CCAP Nkhani kuvutika kupereka misonkho ya ogwira ntchito ake. Tili ndi zimenezi komanso zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba madzulo ano, bungwe la Passenger Transport Operators ladandaula kamba kakukwera mtengo kwa mafuta a galimoto. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA loweluka linalengeza za kukwera kwa mtengo wa mafutawa pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Weziga usi wadzandiripoti. Mkulu wa bungwe la MERA Henry Kachaje wati petro pakadali pano azigulidwa pa 1150 kwacha pa lita kuchokera pa 899 kwacha per lita, ndipo diesel azigulidwa pa mtengo wa 1120 kwacha per lita kuchoka pa 899 kwacha per lita. Palafini azigulidwa pa mtengo wa 833 kwacha per lita kuchoka pa mtengo wa 719 kwacha per lita. Akachaje ati kukwera kwa mafuta akukwadza kamba kakuti ndalama ya dziko lino yasika mphamvu pa misika yakunja. Ndipo mlembi wamkulu wa Minibus Association of Malawi Akoxley Kamanga ati pa mkumano wawo agwirizana kunena kuti asakakwezekayi mitengo ya maminibus yawo pakadali pano. Mmodzi mwa anthu amene amakwera nawo galimoto pochoka dera lina kupita dera lina, Felix Smith, wati kukwera kwa mafuta kukusonyeza kuti ulamuliro watonse udawanamiza mu nyengo ya kampeni. Anakonda kuti boma isamakweze zinthu ya koma zitsitsa zinthu limene analuzira koma pati kudabwa nawo zinthu zikumakwera molomoti zinthu zizitsika. Mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi Kama John Kapito wati kukwera kwa mitengo kukhala ndi zotsatira zochuluka kwa anthu mdziko muno. Iwo ati anthu ayembekezere kukwera kwa zinthu mdziko muno chifukwa zinthu zambiri zimakwera mtengo, mafuta sakakwera mtengo. Koma muchikalata chimene chatulutsa nduna woona za malonda komanso nduna woona za pamsewu apempha anthu ochita za malonda mdziko muno kuti asakweze mitengo yawo chifukwa cha kukwera kwa mafutawa. Bungwe la Medical Council of Malawi lati latsiriza kuchita zokambirana ndi magulu okhudzidwa pa nkhani yokonzanso lamulo lawo la Medical Practitioners and Dentists Act. Lamuloli analikhazikitsa mchaka cha 1987 ndipo linayamba kugwira ntchito mchaka cha 1988 ndipo mzaka zonsezi palibe chimene chinasinthapo. Weziga usi wadzandiripoti. Mkulu wa bungwe la Medical Council of Malawi Richard Ndovi wati ripoti la zimene iwo wapeza pakuonekaso za lamulo lawo loyendetsera ntchito za mankhwala mdziko muno lituluka mwezi wa Novemba 2021. Iwo anena kuti pakatipa pakhala kusintha kochuluka ndipo lamuloli limayenera kuti lisinthedi. Mwachisanzo Ndovi anena kuti zilango zina anthu amangoyenera kuti apereke 2000 kwacha zimene zikuyenera kuti zisinthe. Mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network George Jobe wati kukonzanso lamuloli ndi chinthu chabwino. Ndi nkhani yabwino kwambiri kuti lamulo limene lili lomwe linakhazikitsidwa mu chaka cha 1987 tsopano likonzedwanso. Chifukwa tikatengera kuyambira chaka cha 1987 zafika pano pali zinthu zambiri zimene zachitika, zipatala zambiri zolipiritsa chamati za private zimene zabwerapo, komanso anzathu ogulitsa mankhwala ochokera kuzitsamba abwera ambiri. Pakadali pano iwo apempha aphungu a ku nyumba ya malamulo kuti asazachedwe kuvomereza lamuloli likapita ku nyumba ya malamulo. Mpingo wa CCAP Nkhani wapempha mtsogoleri wa dziko lino kuti alowererepo poonetsetsa kuti bungwe la Malawi Revenue Authority silikupereka chilango cha ndalama zochuluka ku sinodi kamba kulephera kupereka ndalama za misonkho ya ogwira ntchito ake. Mtsogoleri wa sinodi Mbusa Philip Kambulire wati mpingowu wakumana ndi mavuto a zachuma chifukwa cha matenda a COVID-19 zimene zinachititsa kuti ogwira ntchito ena awayimike pa ntchito. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Mpingo wa CCAP pansi pa sinodi ya Nkhoma wapereka pempholi kwa mtsogoleri wa dziko lino la Mulungu sabata ino mboma la Dedza pa msonkhano wa abusa komanso atsogoleri a mpingowu.
mtsogoleri wa Nkhoma Synod m'busa Kambulire wati sinodi yakhala ikuvutika kupereka msonkho ku bungwe la Malawi Revenue Authority kamba kamavuto azachuma womwe mpingowu wakhala ukumana nawo kwa zaka ziwiri zapitazi kamba ka nthenda ya COVID-19. Ndipo pambuyo pake pamwambowu poyankhula ndi Times, mlembi wamkulu wa Nkhoma Synod m'busa Vasu Kachipapa wati sinodi ili ndi ndalama pafupifupi 400 miliyoni kwacha yomwe ikuyenera kupereka ku bungwe la MRA. Ndipo m'busa Kambulire anatsindika kuti boma liganizirepo zakaperekedwe ka ndalamayi. Ndikhulupirira kuti boma litikomera mtima pakaperekedwe ka ndalamazi. Bwana President, boma likati lipereke mafaini chifukwa chakulephera kumene talephera kuchita izi mu nyengo yovuta ngati imeneyi, makamaka pa nkhani za peyi zitivuta kwambiri ngati mpingo wanu. Pakuyankhapo pempho la sinodi, achakwera anati boma nalonso lakhala likukambirana ndi mabungwe ena pa nkhani ya zachuma kamba kuti dziko lino nalonso lakhudzidwa kwambiri ndi nthendayi. Apa iwo anati nkothekanso kuti mipingo izikambirana ndi nthambi zosiyanasiyana za boma pa nkhani ya zachuma. Nkhani izi nzofunika kumalankhulana moona mtima kuti tonse tikhozanso kuthandizana popeza njira zoti tikonzere kutsogoloko. Zina zili kuchitika pali pano, koma ngati mpingo mwagwidwa ndi izi chifukwa anthu amene mwatumikira ndi anthu akuti zinthu zawo sizikuwayendera. Pamwambowu mtsogoleri wa dziko lino anaperekanso 2 miliyoni kwacha kuti ithandizire kumangira holo pa Namoni Katengeza Lay Center. Kusowa upangiri pa kaleredwe kabwino ka ana kuchititsa kuti achinyamata ambiri adzakumana ndi mavuto chifukwa amasowako katula nkhawa zawo. Ena mwa mavutowa ndi monga okhudza maubwenzi zimene zikuchititsa kuti azizipha pamene ena akumachotsa pakati. Patience Lunda wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Izi zinadziwika pa mkumano wa atsikana omwe unakonzedwa ndi bungwe la Action Aid ndipo unafikira ophunzira omwe ali msukulu za m'midzi boma la Mzimba. Mkulu wa Action Aid ku chigawo cha kumpoto Astonat Madise anati akufuna kuthandiza atsikana kuti azitha kukamba za zinthu zomwe makumana nazo ndi mmene angazithetsere. Amadise anati mavuto omwe atsikana akumana nawo ndi ofanana. Mavuto amene iwo amapezana nawo akakambira aziwe ndi kuwunikira njira zina zimene wangapanga ndimene angati kuthirana ndi mavuto amene akukumana nawo. Mmawu ake mmodzi mwa anthu omwe amapereka uphungu kwa atsikanawa achakuzinga Lupekile Mtonga omwenso ni membala wa Forum for African Women Educationaries FAWEMA anati achinyamatawa amakanika kunena za mavuto awo chifukwa amaopa makolo awo kwambiri. Kuti chimene akumana nacho alongosolere makolo awo akuona ngati kuti mwina awakalipira awakwapula apanga nawo chani nde amangotenga decision yayiwo wokhatsopano nangati pange bwanji. Mmodzi mwa ophunzirawa a Elizabeth Banda anati mkumanowu wamuthandizira mmene angachitire pamene wakumana ndi mavuto. Mabungwe ambiri akudandaula kuti achinyamata ambiri mdziko lino akumazipha. Ndipo sukulu ya Destiny Foundation yapereka zinthu zosiyanasiyana kumalo osungirako ana amene amakumana ndi mavuto osiyanasiyana a Children of the Nation mu mzinda wa Lilongwe. Mphunzitsi wamkulu wa sukuluyi a Andrew Magola wati akufuna kuphunzitsa ana mtima wopereka. Rebecca Chimjeka walemba ripoti ili limene akuwerenga Blessings Mpinganjira. Malinga ndi aphunzitsiwa Divine Destiny Foundation ithandizira kusula ana kuti akhale nzika zodalirika. Tusero curriculum imathandiza imalimbikisa kuti mwana azizimira payekha. Ndi sitinganene zoti azimire payekha ngati siri kupatsa mpata kuti achite zinthu zija kugulu kapena kudziko osangoti mclassmo. Mmodzi mwa akuluakulu ku Children of Four Nations anati thandizo lilimbikitsa anawa kuti alimbikire maphunziro awo komanso amve kuti ndofunikira. Tikuthokoza kwambiri mphasozo zitithandiza kwambiri muno mu Children of the Nations. Mwazina anawa apereka zovala, sugar, sopo komanso nsapato. Unduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi wati wachita mgwirizano ndi bungwe la Anti-Corruption Bureau kuti liwathandize kuthetsa ziphuphu m'makonsolo.
Izi zikuchitika pamene maboma ambiri akuononga ndalama za boma. Wezigausi wadzandiripoti. Mlembi wa maboma ang'ono James Usiwa wati ndunawo kuyesesa kuthana ndi mchitidwe woononga zipangizo za boma mu makhonsolo onse. Usiwa anena kuti iwo analowa pa ubale ndi ACB ndi cholinga choonetsetsa kuti mchitidwewo watheratu. Palikale mgwirizano pakati pa unduna wathu ndi anti-corruption bureau kuti tikhoza kuyika ma systems in place zonena kuti zikhoza kuchepetsa kuti anthu asamasakaze ndalama za boma. Ndipo pasiku ano ife sitifuna kuti tizichotsa anthu amene apezeka olakwa kupita ku maboma ena, kozi tikatero ndekuti tikungopanga transfer problem. Ngati munthu walakwa kuboma limodzi akangopita kwinako azikapitiriza kupanga zimenezo. Panopo anthu azipangidwa discipline kuboma kumene alakwako. Wapampando wa komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za maboma ang'ono komanso chitukuko cha m'midzi Antony Ngalande wati komiti ndi yosakhutira ndi mmene undunawu umachitira pa nkhani yolimbana ndi katangale komanso kuononga zinthu m'makhonsolo. Makhonsolo ena akuchita bwino, ena adakalibe ndi mavuto amene onda ameneno ife ngati komiti tikuthandiza nawo ku ministry kuti zinthu zimenezi ziyende bwino, kuti mwina make kukhale bata kunkhani yoti ndalama za boma zizigwira ntchito kumene zofuna zigwire ntchito. Ndipo ndikhulupirira kuti ndi nthawi kutsogolo kumwe zinthu zikuyendera, ndikhulupirira kuti zinthu zambiri zisintha. Boma likuyesetsa kuti zinthu zikasinthe kudzera mu unduna wa local government. Pakadali pano komiti yati dziko lino likuyenda pang'ono-pang'ono pofuna kulimbana ndi mchitidwewu. Tipitiriza kupatsirani nkhani mwatsatanetsatane posachedwapa. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi wopanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Kodi tiyamba nkhuku zake zinthu zipasa kalemera. Bwanji tiyambe kaye ndi izi za mazira. Chifukwa madam Zuandanda kuti nkhuku zisina zipase kalemera. Pamwezi unodi ndi tata nkhuku zambiri tuchifanya kunyalanyasa. Chifukwa nkhuku sizitetezeka zikapanda wande katemera. Chimozimozi ziweto zina zonse zapakhomo zimayenera zilandire katemera. Nangase pali katemera wina amathandiza kupewa matenda. Ndiye pali wina amathandiza kuti thupi likhale lozikhalira lokhala bwino kuti limenyane ndi matenda aja. Zokwana sakule zakalemera zimazimvetsa bwinoto. Komano enuyo katemera COVID-19 mnalandira? Wadi basi madika kuti ndione kayi. Kumene wende kunyanya zako. Inuti munakwanisa zaka 6 pamene. Ndiaje patara kunena kuti muli pa chiopsezo chachikulu chotenga COVID-19. Mene mwafotokozera mwe kuti katemera amateteza nkhuku kuti zisadwale kapena kufa kumene. Chimozimozi katemera COVID-19 akutetezani kuti musadwale mwakayaka ya COVID-19 kapena kufa kumene. Tonse omwe tili ndi zaka 60 kapena kuposerapo tiyeni tikalandire katemera wa COVID-19. Titsatire njira zonse zopewera COVID-19 kuti tidziteteze ndi kuteteza ena. Have you ever wondered what it would be like if your bank was really there for you, as they say? We mean really there for you when you need to recharge. Or your most intimate moments. You got it right here. While you're focused on things that matter, you can trust that First Capital Bank is focused on you.
takulandiraninso ndipo popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za mabungwe amene si aboma Amartha Akwataine walangiza mabungwewa kuti azikhala ndi uthenga wotsimikizika pogwira ntchito zawo. Akwataine ayankhula izi pamwambo wokumbukira moyo wa katswiri omenyera ufulu wa anthu Rafik Hajat amene adamwalira mwezi watha. Jameson Jauluka ali ndi ripoti. Anthu ochuluka amene anayankhula pamwambo kuphatikizapo mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani ya mabungwe amene si aboma Amartha Akwataine ati Hajat anali munthu opanda mantha ndipo iye anamenya nkhondo yayikulu kuti pasakhale kusiyana pakati pa anthu mdziko muno. Akwataine ati Hajat amagwiritsa ntchito mfundo zotsimikizika ndipo samabisa mawu pamene zinthu zayenda bwino kapenanso zalakwika. Iwo ati ndikubwera kwa masamba amchezo a intaneti tsopano pali uthenga osiyanasiyana umene anthu akugawana ndi wambiri mwa iyo ndi wabodza. Choncho nkofunikira kuti mabungwe amene si aboma azionetsetsa kuti akutenga zokhazo zimene zili zotsimikizika kuboma. Nyengo zasintha pakati pa mwina amene anafika anayambira ntchito yawo ndi mene tinagwiriranso ena afe ndi mene zili pano ndizosiyana. Pakali pano kuli masamba a intaneti ambiri osiyanasiyana amene kumachokeranso nkhani zimene zinso zikupangitsa kuti ngakhale ntchito yatsogolera ntchito idzionedwa mwa mtundu wina. Mwina chomwe tingapemphe nchakuti mabungwe apanopa matsogoleri apanopa adzikanso chidwi pakupanga kafukufuku kuti zimene akulankhula zimene akuliuza boma zizikhala kuti ndizofufuzidwa bwino zili ndi kafukufuku wake kuti chifukwa boma limagwira ntchito ndi anthu aja timati ma technocrats amene akamapanga ma decisions awo amayang'ana kodi tikapanga ichi ndi ichi chikhoza panga bwanji umboni wake ndi otani. Ndikuona ngati zikatero zitichitabe ubwino kuti pasangokhala kungolankhula kapena kungounikira boma mungotengera zimene ukumva maganizo mawo kapena zimene wamva kwa anthu kapena fochoti anthu ena ndala yakuti chani. Wapampando wa bungwe la Kongoma Akosa Munthali wagwirizana ndi Akwataine ponena kuti Hajat anali munthu olimba mtima poonetsetsa kuti pasapezeke anthu amene akusalidwa. Hajat anamwalira ndi vuto la mtima ndipo Munthali apempha boma kuti liyike chidwi pophunzitsa madotolo komanso kumanga zipatala za matenda a mtima mdziko muno. Kupempha kwanga kulira kwanga kunali koti ngati mabungwe amene si aboma pali maliro amene ndi ochizika. Dziko lathu tatayapo anthu ambiri chifukwa cha nthenda imeneyi. A President Abingu, a Justin Malewezi, panopa tukamba za Rafiki. Awawa ndi ochepa chabe. Rafiki Hajat mene amapita ku South Africa nkhani yake inali ya heart attack. Munthawi yonse ndi anthu ambiri amene afa mizimo woti sitinapange document nkhani yake ndi kuperewera kwa kupuma kwa mtima chifukwa choti mumanefsi muja maybe muliti ma blockage chimachitika ndi chani ndipo palibe solution chifukwa choti kapita kunja mukapeza kuti Malawian doctors ati kutiko ni nkhani yongopanga kuti magazi aja azipitirira. Ndiye kupempha kwathu pali zinthu zitatu. Boma ngati panopo litakhala serious lomwe tikulipempha liyambe kuchita invest. Ndunazofalitsa nkhani gospel kazako ndunayona za umodzi a Timothy Ntambo komanso ena omenyera ufulu wa anthu kuphatikizapo a Gift Trapens komanso amavuto bamusi anali nawo pamwambo. Bungwe la Hope for Girls Education linapereka katundu osiyanasiyana kwa atsikana a msukulu za mboma la Thyolo. Mkulu wa bungweli a Gloria Kasambwe anati anachita izi pofuna kupereka chilimbikitso kwa ophunzira awa. Thomas Kachere wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Tawina Lienda wa standard 7 pa sukulu ya primary ya Thunga amakhumbira kudzakhala woweruza milandu. Maloto ake akhoza kukwaniritsidwa ngati angalimbikire ndi kumaliza maphunziro ake. Polandira mphatso ya makope, sopo ndi mapadi kuchokera ku bungwe la Hope for Girls Education, iye anathokoza kuti izi zimuthandiza pa maphunziro ake. Zimene zinthandiza maphunziro anga fani masweke ya zinthu zina zimugwisa ntchito ku sukulu. Komanso sopo ndikagwisa ntchito kama zakabwa ku sukulu zinkavulika. Mkulu wa bungwe la Hoge a Gloria Kasambwe anati kupereka mphatso kwa atsikanawa kuwalimbikitsa pa maphunziro awo. Tinachiona kuti mtengo apata kuzapereka mphatso zimenezi ngati njira imodzi yowalimbikitsa atsikana kuti azilimbikira komanso aone kuti iwonso ali ndi kuthekera kuna kuti akhoza kupanga nayenso chimene angapange mnyamata. Yemwe anali mlendo pa mwambowu a Esther Moore anati kulimbikitsa atsikana pa maphunziro awo
ndikofunikira kwambiri mdziko muno. Ndi thandizo lofunikira kwambiri litha kuoneka ngati lochepa m'maso mwa munthu wina komano ndi thandizo lofunikira kwambiri kwa ana atsikana komanso kwa mapadi. Bungwe la Hoge linakhazikitsidwa mchaka cha 2019 ndi cholinga cholimbikitsa atsikana pa maphunziro awo. Nkhani zathu madzulo ano ndi zomwezi koma tisadasiyane nayenso mitu yake. Kukwera mtengo kwa mafuta a galimoto kwa khumudwitsa ambiri. Ogwira ntchito za umoyo atsiriza kumva maganizo a mmene angakonzere ntchito zawo. Ndipo mu nkhani zina CCAP Nkhoma Synod kuvutika kupereka msonkho kwa ogwira ntchito ake. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalekana ndi anzanu, valani mask nthawi zonse komanso kabayitseni katemera kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Elita Soko, Madzulo opambana.